Creí que mi vida en San Sebastián era un ciclo predecible de olas rompiendo contra la concha y silencios que me ahogaban por dentro. Hasta que esa noche de tormenta, con el niño de José aferrado a mi pecho, Mario irrumpió en la puerta como un vendaval que arrastraba mis mentiras. En un instante, sus ojos, oscuros, acusadores, pero con un hambre que reconocía al vuelo, me desnudaron más que cualquier mirada furtiva en los bares del Gros. Y ahí, en medio del trueno, susurró, sé lo que sientes. Pero ¿y si te digo que yo también lo he escondido toda la vida? Aquella confesión no fue un beso robado, fue una bomba que explotó en mi pecho. Porque yo, a los 28 años, había enterrado mi deseo por hombres bajo capas de sonrisas falsas y turnos interminables en la pescadería, fingiendo ser el vecino perfecto que cuidaba al hijo de José sin pedir nada a cambio. Pero Mario, con su mandíbula cuadrada y el tatuaje de una ola en el antebrazo que asomaba bajo la camisa mojada, no era solo el hermano mayor de regreso de Bilbao después de 10 años, era el espejo de todo lo que yo había negado. Y su llegada prometía romperme en pedazos que no sabía si podría recomponer. No sé por qué acepté cuidar a Lucas, el hijo de 5 años de José. Esa primera vez. Tal vez porque José, con sus ojos hundidos por el duelo desde que su mujer se fue en un accidente de coche el año pasado, me miró como si yo fuera su última tabla de salvación. Alejandro, por favor, murmuró en el portal del edificio viejo en el barrio de Amara, donde el olor a sal y a pan recién horneado se mezclaba con el eco de las gaviotas. Yo asentí. Porque ¿qué más podía hacer? En San Sebastián, donde las familias se tejen como las redes de los pescadores, rechazar a un vecino es como escupir al mar, inútil y cargado de culpa. Así que empecé, tardes enteras con Lucas, construyendo castillos de arena en la Zurriola mientras el viento vasco nos azotaba, contándole cuentos de ballenas que devoraban secretos en lugar de marineros. Era mi refugio. Un niño inocente que no juzgaba las sombras que yo llevaba dentro. Yo soy Alejandro, nacido y criado en esta ciudad de pinchos y pinchos, donde el orgullo de ser vasco choca contra el peso de las expectativas familiares. Mi padre, un exmarinero endurecido por las tormentas del Golfo de Vizcaya, siempre me dijo, un hombre de verdad no se dobla. Hijo, aguanta como el acantilado. Y yo aguanté. Aguanté las miradas de mis compañeros en la lonja, cuando bromeaban sobre las mariconas de los turistas en el festival de cine, riendo para encubrir el nudo en mi garganta. Aguanté las cenas familiares en el caserío de mis tíos en el interior, donde mi prima Elena me pinchaba con preguntas sobre novias inexistentes. Y yo respondía con excusas que sabían a bilis. Mi secreto no era un capricho, era una herida abierta, sangrante desde los 16. Cuando besé a un chico en la parte trasera del Cine Príncipe y juré nunca más. Porque en San Sebastián, bajo la lluvia perpetua y las fachadas de piedra, ser gay no es una bandera, es una carga que te hunde como una piedra en el Urumea. José era mi ancla en ese mar de fingimientos. Vivía en el piso de al lado. Un viudo de 35 años con manos callosas de mecánico y una risa que se apagaba como la marea baja. Su mujer, Marta, había muerto en esa curva traicionera de la N634, dejando a Lucas con ojos demasiado grandes para tanto dolor. José no era guapo en el sentido de las revistas, tenía la nariz torcida de una pelea de juventud y arrugas prematuras alrededor de la boca. Pero había algo sólido en él. Algo que me hacía sentir seguro. No amor. No del todo, más bien gratitud mutua. Él me traía raciones de chacoli después de mis turnos, y yo le devolvía el favor cuidando a su hijo.
Eres como un hermano para mí. Ale. Me decía. Y esas palabras dolían porque eran lo más cerca que había estado de la verdad sin rozarla siquiera. Pero entonces llegó Mario. Fue un martes de finales de junio. Con el sol filtrándose por las persianas como cuchillos de luz. Yo estaba en el salón de José. Arrodillado en la alfombra raída. Ayudando a Lucas a armar un rompecabezas de la Bahía de la Concha. El niño reía. Sus deditos pegajosos de zumo de manzana aferrando una pieza del faro. Cuando la puerta se abrió de golpe. «Hermano. ¿Cuánto tiempo?», retumbó una voz grave. Ronca como el graznido de una gaviota herida. Levanté la vista y ahí estaba, Mario. 2 años mayor que José. Con el pelo negro revuelto por el viento y una mochila colgada al hombro como si acabara de bajar de un autobús, de largo recorrido. Vestía una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus brazos, fruto de años trabajando en la construcción en Bilbao, y pantalones vaqueros desgastados que colgaban bajos en sus caderas. Sus ojos, del mismo verde turbio que los de José, se posaron en mí un segundo de más. Y sentí un escalofrío que no era del aire acondicionado roto. José lo abrazó con fuerza. Lágrimas asomando en sus ojos. Mario. Joder. ¿Por qué no avisaste? Lucas. Mira quién ha venido. Tu tío. El niño corrió hacia él. Y Mario lo levantó en volandas. Riendo de esa manera profunda que vibra en el pecho. Pero yo me quedé clavado en el suelo. El rompecabezas olvidado. Porque en ese momento recordé, Mario no era un extraño. Lo había visto de crío. En las fiestas del barrio. Siempre el rebelde que se escapaba a las discotecas de Gros hasta el amanecer. ¿Y ahora? ¿Con 37 años? Había algo en su postura, la forma en que su mano se demoraba en la espalda de Lucas. Posesiva pero tierna, que me removió las entrañas. ¿Y tú quién eres?, me preguntó, extendiendo la mano libre. Su palma era áspera. Cálida. Y cuando la apreté, el mundo se inclinó un poco. Alejandro. El vecino. Cuido a Lucas cuando José trabaja. Respondí. Mi voz más aguda de lo que quería. Él asintió. Sonriendo de lado. Una sonrisa que era mitad bienvenida. Mitad desafío. Gracias. Entonces, parece que has sido el ángel de la guarda de esta familia. Sus palabras se clavaron en mí como anzuelos. Y pasé el resto de la tarde fingiendo normalidad, sirviendo sidra en vasos empañados. Contando anécdotas del puerto. Mientras Mario contaba las suyas de Bilbao, obras interminables. Noches de borrachera. Una ex que lo dejó por un banquero. Pero bajo la mesa. Su rodilla rozó la mía una vez. Accidentalmente. Y el fuego que se encendió en mi vientre me recordó por qué había jurado no mirar atrás. Aquella noche. Solo en mi piso, un cuchitril con vistas al Urumea y pósters descoloridos de surfers. No pude dormir. El eco de su voz me perseguía, ronca. Con ese acento vasco arrastrado que hacía que cada sílaba sonara como una caricia prohibida. Me masturbé pensando en él. En la curva de su cuello bajo la luz de la lámpara. En cómo sus labios se curvarían si supiera. Era patético. Lo sabía, un deseo que nacía de la soledad. Alimentado por años de represión. En San Sebastián. Donde el mar te enseña a respetar los límites invisibles. Cruzar esa línea era invitar al naufragio. Pero Mario había traído la tormenta consigo. Y yo.
Tonto de mí. Ya estaba mojado hasta los huesos. Los días siguientes fueron un baile delicado en el filo de la navaja. Mario se quedó en casa de José, solo unas semanas. Hasta que encuentre curro aquí, dijo. Y de repente, mi rutina con Lucas se convirtió en un escenario compartido. Mañanas en la playa, donde él nos alcanzaba con una tabla de surf bajo el brazo. El agua salpicando su piel bronceada mientras gritaba instrucciones a Lucas: pisa fuerte, chaval. Como si fueras un chacurrillo en la arena. Yo observaba desde la toalla, el corazón latiéndome en los oídos, fingiendo leer un libro de Sabino Arana que ni entendía. Por las tardes, en el piso, cocinábamos juntos, yo pelando patatas para el marmitaco, él cortando el bonito con golpes precisos. Y el aire se cargaba de algo eléctrico. No dicho pero palpable. Una vez, al pasarme la sal, sus dedos rozaron los míos. Y el mundo se detuvo. ¿Estás bien, Ale?, murmuró. Su aliento cálido contra mi oreja. Asentí, tartamudeando algo sobre el calor. Pero por dentro gritaba: tócame de nuevo. Rompe esto de una puta vez. José no notaba nada. O eso creía yo. Estaba demasiado hundido en su duelo. En las noches que pasaba mirando fotos de Marta en el móvil, bebiendo hasta el amanecer. Mario es lo mejor que me ha pasado en meses, me confesó una tarde, mientras fumábamos en el balcón. El humo elevándose como fantasma sobre las luces de la parte vieja. Me hace sentir que no estoy solo. Y yo, con la culpa royéndome las tripas, levanté la cerveza en un brindis falso. Porque sí. Mario era un bálsamo para su hermano. Pero para mí era veneno dulce. El tipo de tentación que te hace cuestionar si vale la pena ahogarse por un sorbo. La represión empezó a filtrarse en grietas. En el trabajo, mis manos temblaban al filetear el pescado. Y el jefe me espetó: joder, Alejandro, concéntrate o te vas a cortar un dedo. En casa, evitaba los espejos, porque mi reflejo me devolvía un hombre fracturado, con ojeras como moretones y una erección persistente que me avergonzaba. Una noche, después de que Lucas se durmiera en mi regazo viendo dibujos en la tele, Mario se sentó a mi lado en el sofá. José había salido a una reunión de viudos, un grupo de terapia que odiaba pero necesitaba. El silencio era espeso, roto solo por el zumbido del ventilador. Cuéntame de ti, dijo él, girándose hacia mí, su rodilla tocando la mía de nuevo. Esta vez sin excusa. Tragué saliva. ¿Qué quieres saber? Todo. ¿Por qué un tío como tú? Soltero. Guapo. Cuida de extraños en lugar de vivir. Sus palabras me golpearon como una ola fría. Guapo. Nadie me había dicho eso nunca. No de esa manera. No soy. No es tan simple. Balbuceé, el corazón desbocado. Él se acercó. Su mano en mi muslo. Un peso que quemaba a través de la tela. Lo sé. Lo veo en cómo me miras. Y yo. Joder. Ale. Desde que llegué, no puedo dejar de pensar en lo que sería besarte aquí mismo. El mundo se redujo a ese sofá. A su aliento en mi cuello. A la erección que me traicionaba.
Lo besé primero. Desesperado. Mis labios chocando contra los suyos como barcos en tormenta. Fue salvaje. Dientes y lenguas. Manos explorando bajo camisas. Su gemido vibrando en mi boca. Por un momento. Fue libertad, su piel salada. El sabor a cerveza y mar. El roce de su barba contra mi mandíbula. Pero la realidad irrumpió como siempre. La puerta se abrió, José. De vuelta temprano. Y nos separamos de un salto. Jadeantes. Con las camisas arrugadas. Él entró. Ajeno. Murmurando sobre el tráfico. Pero yo vi el pánico en los ojos de Mario. El mismo que yo sentía, esto nos va a destruir. Esa noche. Solo. Vomité en el baño. No por asco. Sino por el terror. Porque en San Sebastián, donde las familias son sagradas y los secretos se pudren como algas en la orilla, amar a tu cuñado, o lo que fuera que Mario empezara a ser, no era romance, era ruina. Los días se volvieron un laberinto de roces robados y miradas que quemaban. Mario y yo bailábamos al borde del abismo, un beso en la cocina mientras José estaba en el baño. Su mano deslizándose bajo mi pantalón en el ascensor vacío del edificio. Susurros en la oscuridad del pasillo cuando Lucas dormía. Cada encuentro era un chute de adrenalina. Un recordatorio de que yo existía más allá de la máscara que llevaba. Eres fuego. Ale. Me decía él. Con los labios hinchados por mis besos. Y yo me derretía. Olvidando el precio. Porque había un precio. Y lo pagaba en silencio, las noches en vela. El miedo constante a que José notara el rubor en mis mejillas o el desorden en la cama de invitados donde Mario dormía. José empezó a cambiar. Para bien al principio. Con su hermano de vuelta. Salía más, cenas en el aquelarre. Donde el viento del monte Igueldo traía olor a pino y a mar. O paseos por el monte Urgul con Lucas a cuestas. Gracias a ti. Ale. Por todo. Me dijo una mañana. Dándome una palmada en la espalda que dolió como un reproche. Yo sonreía. Pero por dentro se retorcía la serpiente de la culpa. ¿Cómo podía traicionar a este hombre que confiaba en mí como en un hermano? José no era perfecto, tenía temperamento vasco. Explosiones de ira seguidas de silencios pesados. Pero su vulnerabilidad me ataba. Él había perdido a su mujer, y yo. En cambio, solo había perdido pedazos de mí mismo en armarios cerrados. La presión se acumulaba como nubes antes de la galerna. En el barrio, los chismes empezaban a filtrarse. Mi tía Marisol, la que regentaba la ferretería en el centro, me pilló una vez saliendo del piso de José a las tantas. Con la camisa desabotonada. ¿Qué haces tú con el viudo? No me digas que. La corté con una risa forzada, nada. Tía. Solo ayudo con el crío. Pero sus ojos, astutos como los de una gaviota, se entrecerraron. San Sebastián es un pueblo disfrazado de ciudad, aquí. Las paredes oyen y las lenguas afiladas cortan antes que los cuchillos. Yo, que siempre había sido el buen chico. El que no daba problemas. Sentía las miradas en la lonja, compañeros que antes bromeaban conmigo ahora murmuraban. ¿Ese Alejandro no será uno de esos? El miedo me carcomía. Un ácido lento que me hacía dudar de cada paso. Mario lo notaba. No les hagas caso. Me decía. Atrayéndome contra su pecho en la buhardilla abandonada del edificio.
donde subíamos a hurtadillas para follar como animales. Sudados y urgentes bajo las vigas polvorientas. Su cuerpo era mi santuario, duro, marcado por cicatrices de caídas en obras, con un vello oscuro que me raspaba la piel. Me penetraba con una ternura feroz, susurrando, te quiero en euskera, maite zaitut. Palabras que sonaban a juramento antiguo. Y yo le creía. En esos momentos, cuando el placer me borraba el mundo. Pero después, en la quietud, la realidad volvía, él era bisexual. Lo admitió una noche, con una cerveza en la mano y la vista perdida en el puerto. Tuve mujeres. Ale. Pero contigo. Es diferente. Es como si hubieras encendido algo que estaba muerto. Sus palabras me halagaban y me aterrorizaban, y si era solo un capricho. Un paréntesis antes de volver a su vida normal. La dote de tensión llegó con la fiesta de San Fermín en julio. Aunque estuviéramos lejos de Pamplona. José insistió en celebrarlo a lo grande, una barbacoa en la playa de Ondarreta. Con amigos del barrio y pinchos de chorizo asado que humeaban bajo el sol implacable. Mario y yo nos movíamos como sombras, evitando tocarnos. Pero el alcohol aflojó las riendas. Él bailó con una prima de José, su mano en su cintura. Y el celos me retorcieron las tripas como un anzuelo mal clavado. Me emborraché con calimocho. Esa mezcla traicionera de vino y cola. Hasta que vi borroso. ¿Estás celoso? Me pinchó Mario más tarde. En el coche de vuelta. Con Lucas dormido en el asiento trasero y José al volante tarareando una canción de Miquel Laboa. Su mano se posó en mi nuca. Un gesto casual para cualquiera. Pero para mí era fuego. Asentí. Mudo. Y el río bajito, bien. Significa que esto es real. Pero la realidad golpeó duro al día siguiente. José me pidió que hablara con él. En su taller. Rodeados de herramientas oxidadas y el olor a aceite quemado. Ale. Hay algo que me ronda la cabeza. Su voz era grave. Los nudillos blancos en el mango de una llave inglesa. Mario. Parece feliz aquí. Contigo cerca. Pero no sé. Joder. Hay algo raro. ¿Me estás ocultando algo? El corazón me martilleó como un pistón. Mentí. Claro, nada. José. Solo somos amigos. Él me miró largo. Esos ojos verdes que compartía con su hermano perforándome. No me mientas. Hostia. Eres familia para mí. Si hay algo. Dímelo. Salí de allí temblando. El sol de mediodía quemándome la nuca como un hierro al rojo. Esa noche. No fui a cuidar a Lucas. Me encerré en mi piso. Bebiendo solo. Odiándome por el cobarde que era. Mario vino a medianoche. Aporreando la puerta. Abre. Ale. ¿Qué coño pasa? Lo dejé entrar. Y explotamos, él furioso por mi ausencia. Yo derramando la culpa como vino derramado. Tu hermano lo sabe. O lo intuye. ¿Y ahora qué? ¿Vamos a joderle la vida a un hombre que ya ha perdido todo? Él me acorraló contra la pared. Su aliento a tabaco y rabia. No es solo su vida. Es la nuestra. ¿Vas a tirarlo todo por el miedo? Sus labios rozaron los míos.
Un beso que era más pelea que pasión. Y caímos en la cama. Follando con una urgencia que rayaba en la violencia. Después. Jadeantes. Él murmuró, no puedo perderte. No ahora. Pero yo ya sentía el abismo abriéndose bajo nuestros pies. La represión se volvió asfixiante. Empecé a evitarlos, excusas para no cuidar a Lucas. Turnos extra en la lonja hasta que el frío del hielo me entumecía los huesos. José me mandaba mensajes, «Hey. ¿Todo bien? Te echo de menos por aquí». Mario. Más directo, ven. Cabrón. No me dejes así. Cada notificación era un latigazo. En las noches. Soñaba con ahogarme en el Cantábrico. Las olas arrastrándome mientras voces gritaban «maricón» desde la orilla. Mi familia lo empeoraba, una cena en casa de mis padres. Donde mi padre alzó la voz contra esos desfiles de locos en Bilbao. Y yo tragué la bilis. Asintiendo como un muñeco roto. Elena. Mi prima. Me arrinconó después, Ale. Estás raro. ¿Es por un tío? Puedo guardar el secreto. Su oferta era un salvavidas. Pero la rechacé, admitir era rendirse. Y yo aún luchaba por no romperme. Entonces vino la gota que colmó el vaso. Una tarde de agosto. Con el festival de jazz resonando en la distancia. Encontré a José en el balcón. Fumando un cigarro tras otro. La cara demacrada. He visto cómo miras a Mario. Soltó sin preámbulos. Su voz un trueno bajo. ¿Y él a ti? Joder. Ale. ¿Es eso? ¿Mi hermano y tú? El mundo se detuvo. Negué con la cabeza. Balbuceando excusas. Pero sus ojos, heridos. Traicionados, me cortaron. No me toques los cojones. Lucas te adora. ¿Y yo? Te veía como familia. ¿Cómo pudiste? No gritó, peor. Se derrumbó. Sollozando como un niño. Y yo huí. El sabor a sal en la boca no del mar. Sino de mis propias lágrimas. Esa noche. Mario me encontró en la playa. Sentado en la arena fría. Las olas lamiendo mis pies como lenguas acusadoras. José lo sabe. Le dije. La voz rota. Él se sentó a mi lado. El hombro tocando el mío. Pero esta vez no había consuelo. Lo enfrentaremos juntos. Pero yo ya estaba hundiéndome. El peso de la traición aplastándome. Por primera vez. El mar no me calmaba, me susurraba que todo estaba perdido. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. José no me habló durante días, sus mensajes se volvieron fríos. Funcionales, necesito que vengas por las tardes. Por Lucas. Cada vez que entraba en su piso. El aire estaba cargado de reproches mudos. Él me evitaba la mirada. Pasando de largo con un hola seco. Mientras Lucas. Inocente. Corría a mis brazos, Ale. Juega conmigo. Esos abrazos del niño eran puñales. Recordatorios de lo que había roto. Mario. Atrapado en el medio. Intentaba mediar, cenas tensas donde él hablaba de todo y nada. Su pie rozando el mío bajo la mesa como un código secreto. Pero el daño estaba hecho, la familia que habíamos fingido se resquebrajaba como una pinchera mal horneada. Yo me hundía en el trabajo.
fileteando bacalaos hasta que las manos me sangraban. El olor a pescado impregnándome la piel como un estigma. En la lonja, los rumores ya no eran susurros, oye. El Alejandro S. Con el hermano del viudo. ¡Qué asco! ¿No? Un compañero. Coldo. El más bruto. Me escupió un día, si tocas a un tío. No vengas a joderme con tus manos sucias. Lo ignoré. Pero por dentro se abría una fosa. San Sebastián. Mi hogar. Se volvía hostil, caminatas por el Kursaal donde las parejas heterosexuales me miraban con lástima. Bares del Gros donde antes bailaba anónimo y ahora sentía ojos clavados. Mi secreto. Que había guardado como un tesoro podrido. Ahora era veneno público. Filtrándose en cada grieta. Mario era mi único faro. Pero incluso eso se empañaba. Nuestros encuentros se volvieron clandestinos. Desesperados, en su coche aparcado en el monte Ulía. Donde el viento silbaba entre los pinos y follábamos en el asiento trasero. Su cuerpo cubriendo el mío como un escudo. Te amo. Ale. No lo jodas todo por miedo. Gemía él. Pero yo ya no lo creía del todo. Su bisexualidad. Que antes me intrigaba. Ahora me hería, ¿era yo solo un capítulo? ¿Un desvío antes de que volviera a las mujeres? Una noche. Después de un polvo rápido y vacío. Le pregunté, ¿y si José te echa? ¿Te irás? Él se tensó. Fumando un cigarro en la oscuridad. No lo sé. Pero no te dejaré solo. Sus palabras eran promesas huecas. Y el duda me roía como un parásito. La presión familiar explotó en una comida dominical en el caserío de mis tíos. En las afueras de San Sebastián. Donde el olor a guiso de cabra y el euskera fluían como ríos. Mi padre. Con su bigote canoso y manos como remos. Alzó la voz después de unas copas, he oído cosas. Alejandro. Cosas feas sobre ti y ese. Vecino. La mesa se congeló, mi madre. Pálida. Apretó el tenedor hasta que los nudillos blanqueaban. Negué. Riendo nervioso, papá. Son chismes de barrio. Pero él no cejó, un hombre no hace eso. No en esta familia. Elena intervino. Déjalo. Ay. Pero el daño estaba hecho. Salí tambaleándome al huerto. Vomitando bajo los manzanos. El mundo girando como un torbellino. Por primera vez. Odié a mi padre no por su dureza. Sino por su ceguera, él. Que había sobrevivido a tormentas en alta mar. No podía navegar la tormenta en su propio hijo. José. Mientras. Se volvía un fantasma. Empezó a beber más. Llegando tarde del taller con ojos rojos y aliento a anís. Una vez lo pillé gritando por teléfono a un amigo, mi propio hermano. ¿Cómo coño voy a mirarlo a la cara? Lucas sufría en silencio. Aferrándose a mí más fuerte cada tarde, papá está triste. Ale. ¿Por qué? Le mentí, es el trabajo. Chiqui. Pero el niño. Con su intuición pura. Dibujaba casas rotas con crayones. Y yo me rompía un poco más cada vez. Cuidar de él se volvió tortura, cada sonrisa suya era un recordatorio de mi egoísmo. De cómo había convertido su hogar en un campo minado. Mario intentaba arreglarlo. A su manera torpe. Hablemos con él. Proponía.
Pero yo me negaba. Aterrado. El clímax de la dote llegó una noche de tormenta. Como la primera vez que lo vi. Lucas tenía fiebre. Un resfriado que lo dejaba temblando. ¿Y José? ¿Ebrio? No podía manejarlo solo. Me llamó a las 2 de la mañana. Ven. Por favor. No sé qué hacer. Corrí bajo la lluvia. El Cantábrico rugiendo como una bestia herida. En el piso. El caos, Lucas llorando en la cuna. José desplomado en el sofá con una botella en la mano. Lo calmé al niño, meciéndolo hasta que se durmió. Y entonces José levantó la vista. Los ojos inyectados en sangre. Eres un puto mentiroso. Ale. Pero gracias. Por él. Mario llegó poco después. Empapado. Y la escena se cargó de electricidad. Hermano. Escúchame. Empezó. Pero José explotó. ¿Fuera? Los dos. Habéis jodido todo. Mi casa. Mi hijo. Mi confianza. No fue un puñetazo. Pero dolió más, palabras como navajas. Cortando lazos que creía irrompibles. Mario se quedó. Discutiendo en voz baja. Pero yo salí. La lluvia lavándome las lágrimas. Caminé hasta la playa. El agua helada lamiendo mis tobillos. Y por primera vez. Consideré desaparecer. No suicidió, no soy tan débil. Pero sí huir. Dejar San Sebastián y su mar traicionero atrás. Esa noche. Solo en mi cama. El peso me aplastó. No era solo el rechazo de José, era el eco de años de silencio. De deseos enterrados que ahora salían a flote como cadáveres. Me toqué. Pensando en Mario. Pero el placer era amargo. Teñido de pérdida. Al amanecer. Con el sol tiñendo la bahía de rosa. Supe que algo tenía que romperse. O yo. O ellos. O todo. La represión se volvió un ciclo vicioso. Días grises donde funcionaba en piloto automático, mañanas limpiando vísceras en la lonja. Tardes con Lucas bajo la mirada acusadora de José. Noches robadas con Mario que sabían a despedida. Él me suplicaba, quédate. Lucharemos. Pero yo ya estaba fracturado. Las grietas extendiéndose como venas en una hoja marchita. Una vez. En el baño del piso. Me miré al espejo y no reconocí al hombre demacrado que devolvía la mirada, ojeras profundas. Labios agrietados. Un vacío en los ojos que el mar mismo envidiaría. El barrio se cerraba como una trampa. Mi tía Marisol dejó de saludarme en la calle. Sus labios fruncidos en desaprobación. En el mercado de la Brecha. Las vecinas cuchicheaban, pobre José. Con ese vecino pervertido. Hasta Lucas lo notó, Ale. ¿Por qué papá no te quiere ya? Su pregunta. Inocente. Me destrozó. Le abracé fuerte. Oliendo a su pelo a champú de fresa. Y juré en silencio protegerlo. Aunque significara sacrificarme. Mario. En su desesperación. Se volvió posesivo. No me dejes. Repetía. Clavándome las uñas en la espalda durante el sexo. Dejando marcas que ocultaba con camisas de manga larga. Pero el amor. Que antes era fuego. Ahora era ceniza, alimentado por el secreto.
Se extinguía a la luz del día. Discutíamos en susurros, ¿vale la pena esto? ¿Destruir a tu hermano por un polvo? Él negaba. No es un polvo. Joder. Es nosotros. Pero yo veía la duda en sus ojos. El miedo a perderlo todo. Entonces, la gota final, una carta de mi padre. Garabateada en papel barato. No vuelvas a casa hasta que arregles tú. Problema. Somos vascos. No mariconas. La leí en el ferry a Pasajes. El viento azotándome la cara. Y rompí a llorar como no lo hacía desde niño. Era el rechazo definitivo. El que confirmaba lo que siempre supe, en mi familia. El amor tenía condiciones. Y yo no las cumplía. Regresé a San Sebastián con el alma en harapos. Sabiendo que el turning point se acercaba. No podía seguir así, fingiendo. Sufriendo. Destruyendo. Tenía que elegir. O el mar me tragaría a todos. La tormenta emocional estalló una noche de septiembre. Cuando el otoño empezaba a teñir las hojas del urgul de ocre y el viento traía el primer frío del norte. Yo había evitado a Mario durante días. Refugiándome en turnos dobles en la lonja. Donde el hielo y el salitre adormecían mis sentidos. Pero él me esperó en la puerta de mi piso. La mandíbula tensa. Los ojos ardiendo como faros en la niebla. Tenemos que hablar. Ale. Ahora. Su voz era un mandato. Y cedí. Dejándolo entrar en mi caos, platos sucios en el fregadero. Ropa tirada como cadáveres de batallas pasadas. Se sentó en el sofá deshilachado. Yo de pie. Las manos temblando con una cerveza que no bebía. José me ha dicho que quiere que me vaya. Dice que por tu bien. ¿Por el de Lucas? Sus palabras cayeron como plomo. ¿Y tú? ¿Qué quieres? Él se levantó. Acortando la distancia. Su calor envolviéndome como una manta traicionera. A ti. A nosotros. Pero si sigues huyendo. Esto se acaba. Lo miré. Realmente lo miré, las arrugas de cansancio en su frente. El tatuaje de la ola que ahora parecía un presagio. No es huir. Es sobrevivir. Tu hermano me odia. Mi familia me repudia. El barrio me escupe. ¿Qué queda de mí en esto? Él me besó entonces. No con pasión. Sino con desesperación. Sus manos en mi cara como si pudiera anclarme. Caímos en la cama. Un torbellino de ropa arrancada y gemidos ahogados. Pero esta vez no hubo placer puro, era un adiós disfrazado de urgencia. Después. Sudorosos y pegajosos. Él murmuró contra mi cuello, quédate. Pelea por mí. Pero yo ya había tocado fondo, el peso de los rechazos. La culpa por Lucas. El vacío que Mario no podía llenar solo. Me aparté. Vistiéndome con movimientos mecánicos. No puedo. No así. Él se fue al amanecer. La puerta cerrándose con un clic que resonó como un disparo. ¿Solo entonces? En el silencio. El dolor me golpeó pleno, un sollozo que brotó del pecho. Desgarrador. Como si me arrancaran las entrañas. Me acurruqué en el suelo. La alfombra áspera contra la mejilla. Y lloré por todo, por el chico de 16 años que besé en el cine y perdí. Por las noches masturbándome con fantasías prohibidas. Por José,
cuya confianza había pisoteado como arena bajo las botas. El mundo se volvió gris. Un limbo donde el tiempo se estiraba como chicle. No comí. No dormí, vagué por la ciudad como un fantasma. El mar burlándose de mí con su eterna indiferencia. El punto de quiebre llegó 3 días después. Cuando José me llamó. No para gritar, sino para suplicar: Lucas pregunta por ti. Ven. Por favor. Solo. Habla con él. Fui. Arrastrando los pies por el portal húmedo. El corazón un puño en el pecho. El niño corrió a mí. Abrazándome las piernas: Ale. ¿Dónde estabas? Papá dice que estás enfermo. José estaba en la cocina. Rígido. Evitando mi mirada mientras preparaba un chocolate caliente. Siéntate. Murmuró. Nos quedamos en silencio. Roto solo por los sorbos de Lucas. Hasta que el niño se durmió en el sofá. Entonces, José habló. Su voz ronca por el tabaco y la rabia contenida. No te odio. Ale. Oh sí. Joder. Un poco. Pero más me odio a mí por no verlo venir. Mi hermano. Es familia. Tú también lo eras. ¿Por qué coño no me lo dijiste? Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y vi al hombre roto bajo la armadura, el viudo que había perdido a su mujer. Ahora traicionado por el amor. Porque tenía miedo. Confesé. La voz quebrada. Miedo a perderte. A perder a Lucas. A perder esta ilusión de normalidad. Ser gay aquí no es desfilar con banderas, es esconderte para no ahogarte. Hablamos horas. Palabras que salían como pus de una herida infectada. Él admitió su propio dolor, la soledad que lo carcomía. El alcohol como muleta. Yo mi secreto. Años de mentiras que me habían vaciado. No hubo perdón inmediato, solo un armisticio frágil. Por Lucas. Dijo al final. Quédate por él. Pero Mario. Eso tiene que acabar. Asentí. Aunque el nombre de su hermano era una cuchilla en mi garganta. Salí de allí con el alma un poco menos pesada. Pero el vacío persistía, había confesado. ¿Pero a qué precio? Mario me buscó esa misma noche. Aporreando la puerta hasta que abrí. Ojeroso y tembloroso. José me lo contó. ¿Es verdad? ¿Se acabó? Su cara era un mapa de dolor, mandíbula apretada. Ojos rojos. Sí. Susurré. El mundo derrumbándose de nuevo. Él entró. Cerrando la puerta con violencia. Y me empujó contra la pared. No puedes decidir por mí. Te amo. ¡Hostia! Sus besos eran castigos. Mordidas y lágrimas mezcladas. Pero yo lo aparté. El pecho ardiendo. No es solo amor. Es destrucción. Tu hermano nos odia. Mi familia me ha echado. ¿Quieres que Lucas crezca en este veneno? Gritamos entonces. Palabras como flechas, él acusándome de cobardía. Yo de egoísmo. Vete a Bilbao. Vuelve a tu vida. Le espeté. Y vi el impacto en su rostro. Como si lo hubiera abofeteado. Se quedó quieto. El pecho subiendo y bajando. Y luego.
Con una calma que helaba. Dijo, si eso es lo que quieres. Adiós. Ale. Salió sin mirar atrás. La puerta cerrándose como un veredicto final. Me dejé caer al suelo. El sollozo volviendo. Más profundo esta vez, no era solo pérdida de él, sino de mí mismo. Del hombre que podría haber sido sin el peso de las expectativas. Los días siguientes fueron un infierno de anestesia emocional. Funcionaba como un autómata, cuidaba a Lucas con sonrisas falsas. Charlaba con José sobre el tiempo y el fútbol. Evitaba los espejos donde mi reflejo era un extraño demacrado. El barrio parecía ajeno, las gaviotas graznaban acusaciones. El mar rugía mi fracaso. Una noche. Solo. Abrí una botella de Chacoli y bebí hasta el olvido. Soñando con Mario, su risa en la playa. Su cuerpo cubriéndome. Sus maite zaitut susurrados como oraciones. Desperté con resaca y una resolución frágil, sobrevivir. Un día a la vez. Pero el fondo no era el final, era el trampolín. En esa oscuridad. Empecé a vislumbrar grietas de luz, una llamada de Elena. Ven a Bilbao. Primo. Aquí hay gente como tú. O un libro prestado por un compañero de la lonja. Sobre identidades queer en el País Vasco. No era redención, era un hilo del que tirar. Aún así. El dolor persistía. Un eco sordo que me recordaba, tocar fondo no te eleva, te obliga a cavar más hondo para encontrar raíces. El clímax no llegó con fanfarrias ni escenas de película, fue un goteo lento. Un desgarro interno que culminó en una tarde de lluvia fina. Típica de San Sebastián en octubre. Cuando el cielo llora sin consuelo. Yo había vuelto a la rutina. Una versión diluida de mí, mañanas en la lonja cortando atunes como si fueran mis propios demonios. Tardes con Lucas construyendo murallas de bloques que imaginábamos inquebrantables. José y yo navegábamos un equilibrio precario, charlas superficiales sobre el tiempo. El precio del pescado. El crecimiento del niño. Pero bajo la superficie bullía el resentimiento. Él bebía menos. Gracias a un grupo de apoyo en la parroquia. Pero sus ojos aún me perforaban con preguntas no dichas, ¿por qué yo no? Mario se había ido una semana antes. De vuelta a Bilbao con una mochila y un no me busques, que dolió como un portazo en el alma. No lo hice, en cambio. Borré su número. Quemé mentalmente los recuerdos de su piel. Su olor a sal y sudor. Pero el vacío era un agujero negro. Succionando todo, el apetito. El sueño. La voluntad de levantarme. Elena me arrastró a una salida, basta de lamer heridas. Ale. Vamos a un bar en el casco viejo. Terminamos en un local pequeño. Con vigas de madera y jazz suave. Donde un grupo de amigos, tíos como yo. Con historias de armarios rotos, me rodearon con cervezas y confesiones. Aquí no juzgamos. Dijo uno. Un profesor de euskera con piercing en la ceja. Por primera vez. Hablé sin filtros, el beso en el cine. Los años de silencio. Mario como catalizador y catástrofe. Lloré. Pero fue catártico. Como purgar un veneno antiguo. Aún así. El coraje para el clímax maduraba en silencio. Vino con Lucas. Inocente detonador. Una tarde. Mientras jugábamos en el parque de Alderdieder. El niño me miró con esos ojos enormes y preguntó, Ale. ¿Por qué papá y tú no os queréis ya como antes? ¿Es porque quieres a tíos en lugar de tías? El mundo se detuvo, el viento cesó.
las hojas suspendidas en el aire. ¿Quién le había dicho eso? José. ¿En un momento de debilidad? Tragué saliva, arrodillándome a su altura. El barro manchando mis pantalones. No es que no quiera a tu papá. Es que... El amor es complicado. Chiqui. A veces. Quieres a alguien de una forma que asusta a los demás. Pero eso no cambia que te quiero a ti. Como a un hermano pequeño. Lucas asintió. ¿Serio? Y me abrazó, yo no tengo miedo. Tú eres bueno. Sus palabras fueron el empujón final. El recordatorio de que el silencio no protegía, hería. Esa noche. Esperé a José en el portal. La lluvia empapándome como un bautismo forzado. Tenemos que hablar. De verdad. Él dudó. Pero cedió. Invitándome a subir. En la cocina. Con el olor a sopa de pescado flotando. Solté todo, no excusas. No medias verdades. Sino la cruda verdad. Te traicioné. José. No solo con Mario. Sino conmigo mismo. He vivido mintiendo. Y eso me ha convertido en un monstruo que hiere a los que quiere. Pero no puedo seguir así. Si quieres que me vaya de la vida de Lucas. Dímelo. Pero no me pidas que finja ser quien no soy. Él escuchó. Inmóvil. Los puños cerrados sobre la mesa. Esperé el estallido, gritos. Puertas cerradas. Pero en cambio. Se rompió, sollozos roncos. La cabeza entre las manos. Joder. Ale. Duele. Duele porque te veía como familia. ¿Y ahora? ¿Qué soy yo? El cornudo de mi propio hermano. Lo abracé entonces. Un gesto torpe pero sincero. Y él no se apartó. No eres cornudo. Eres un padre jodidamente increíble. Y un amigo que no merezco. Pero Mario y yo. Fue real. Aunque equivocado. Y lo siento. No por ser gay. Sino por el dolor que causé. Hablamos hasta la madrugada. Desentrañando capas, su duelo por Marta. Mi terror al rechazo. La soledad que nos había unido y separado. No fue reconciliación total, heridas así no cierran en una noche. Pero fue un comienzo, quédate por Lucas. Y por ti. Pero Mario. Que no vuelva. Salí de allí con las piernas temblorosas. La lluvia cesando como si el cielo aprobara. No era victoria, era honestidad. El acto más valiente que había hecho. Al día siguiente. Llamé a Mario. No para rogar. Sino para cerrar. ¿Adiós? Dije cuando contestó. Su voz tensa al otro lado. No puedo ser lo que quieres. No ahora. Él protestó. Ale. Espera. Pero colgué. El clic liberador. Bloqueé el número. Y por primera vez. El vacío no dolió tanto, era espacio para respirar. El clímax se extendió en actos pequeños, confronté a mi padre por teléfono. Voz firme, soy tu hijo. ¿Ay? ¿Gay o no? Soy yo. Si no puedes con eso. Es tu pérdida. Colgó. Furioso. Pero planté la semilla.
En el trabajo. Ignoré los murmullos, respondiendo a Koldo con un vete a la mierda que me valió una semana de silencios. Pero gané respeto a regañadientes. Con Lucas. Empecé a ser yo, contándole cuentos donde los príncipes besaban a quien querían. Sin princesas de por medio. El niño reía, absorbiendo la normalidad que yo nunca tuve. Mario. Desde Bilbao. Mandó un mensaje final antes de que lo bloqueara del todo: te odio por elegirme el final. Pero te entiendo. Cuídate. Fuego. Lo leí en la playa. El sol poniéndose en un incendio naranja. Y lloré no por pérdida, sino por crecimiento. El clímax no fue épico, fue necesario. Un grito ahogado que finalmente salía. La resaca del clímax trajo no euforia, sino una calma frágil. Como la marea baja dejando conchas rotas en la orilla. José y yo reconstruimos. Ladrillo a ladrillo, cenas compartidas donde Lucas presidía la mesa con sus chistes tontos. Tardes en la Zurriola donde él y yo charlábamos de todo menos del pasado. No era amistad plena, las cicatrices picaban en días de lluvia. Pero era progreso. Él conoció a una mujer en su grupo de viudos. Una enfermera de Irún con risa contagiosa. Y vi en sus ojos un brillo que no había visto desde Marta. No es amor aún. Me confesó una noche. Fumando en el balcón. Pero es algo. Gracias por empujarme a salir del pozo. Asentí. El perdón mutuo colgando en el aire como humo. Mario pagó su precio en silencio. Oí por José que se había metido en problemas en Bilbao, una pelea en un bar. Un despido por faltas. Noches de borrachera que lo dejaban hecho un trapo. Se culpa, dijo José, con una mezcla de rabia y pena. Dice que jodió todo por un capricho. No era hipoasis, era consecuencia. El eco de decisiones impulsivas. Una vez. Me llegó una carta suya. Garabateada en papel arrugado: Ale. Cada ola en el Nervión me recuerda a ti. Lo siento. Vive libre. La quemé en la chimenea de mi piso, un lujo raro en la ciudad. Las llamas devorando palabras que ya no dolían tanto. Yo. Por mi parte. Empecé a sanar en fragmentos. Elena me llevó a Bilbao. A un centro LGTB donde grupos de apoyo me envolvieron como una red de seguridad. Allí conocí a Iker. Un diseñador gráfico con sonrisa torcida y ojos que no juzgaban. No fue amor a primera vista, demasiado pronto para eso. Pero sus besos en un café del Ensanche fueron suaves. Sin el filo de la urgencia. Tómate tu tiempo, me dijo. Y por primera vez. Lo hice, salidas sin expectativas. Caminatas por el Guggenheim donde el arte me recordaba que la belleza nace de lo roto. Mi familia tardó más. Mi madre llamó primero. Voz temblorosa: tu padre. Está enfadado. Pero te echa de menos. Fui al caserío para Navidad. El aire cargado de sidra y tensiones. Mi padre gruñó saludos, evitando el tema. Pero al final de la cena, me dio una palmada en la espalda: eres mi hijo. Punto. No era aceptación total, habría años de terapia para eso. Pero era un puente. Elena guiñó un ojo desde el otro lado de la mesa: bienvenido de vuelta. Con Lucas. La curación fue pura. Se convirtió en mi sombra, pidiéndome que le enseñara a surfear en Lagros.
sus piernitas tambaleándose en la tabla mientras yo lo sostenía. Mira. Ale. Soy como una ola. Gritaba. Y yo reía. El corazón lleno. José lo notaba, le haces bien. Nos haces bien. No era un trío romántico, sino una familia reconfigurada, con bordes irregulares pero sólidos. El año nuevo trajo cambios sutiles, dejé la lonja por un curro en una cofradía de pescadores, organizando rutas turísticas por la bahía, donde contaba historias de marineros queer olvidados en las crónicas vascas. El barrio se acostumbró, los chismes se diluyeron como sal en el agua. Y hasta Coldo me ofreció una cerveza un día, bueno. Ale. Cada uno con su rollo. No era orgullo. Pero era tolerancia. El primer paso en esta tierra de acantilados. La sanación no fue lineal, hubo recaídas. Noches donde el fantasma de Mario me visitaba en sueños. O días donde la mirada de José me pinchaba. Pero aprendí a vivir con ello. A dejar que el dolor fuera cicatriz en lugar de herida abierta. Una mañana de primavera. Caminando por la Concha con Iker, su mano en la mía. Casual. Sin miedo. Miré el mar y susurré, gracias por romperme para reconstruirme. ¿Y ahora? Cuando las olas rompen contra la orilla y el viento susurra secretos antiguos. Me pregunto, ¿fue traición o liberación? ¿Amor o lección? No hay respuestas claras en San Sebastián, donde el mar guarda todos los misterios. Solo sé que, al final, elegí ser yo, fracturado, pero entero. ¿Y eso? Joder. Basta para seguir nadando. ¿Y tú? ¿Lector? Cuando el secreto te queme la lengua, ¿lo escupirás o lo tragarás hasta ahogarte? El mar no juzga, solo espera tu elección.